Helo, fy enw I yw Lisa, a dwi'n gweithio i Papyrus atal hunan-laddiad pobl ifanc. Prif nod Papyrus yw ymgyrchu a chodi ymwybyddiaeth i atal hunan-laddiad ymysg pobl ifanc. Yn fy rôl, rwy'n cefnogi ein cynghorwyr sy'n gweithio ar ein llinell cymorth, sef Hopeline UK. Ar Hopeline UK, ni'n cefnogi pobl ifanc i gadw'n saff rhag hunan-laddiad. Rydym hefyd yn cefnogi unrhyw un sy'n poeni am ffrind neu aelod o'r teulu. Rydym yn cefnogi pobl sy'n cysylltu â ni trwy roi'r rhywle saff a chyfrinachol i drafod meddyliau am hunan-laddiad ac i gynnig cymorth cyfrinachol a chyngor ymarferol ar hyn ni'n galw'n cynllun diogelu rhag hunan-laddiad. Gyda partneriaeth a chwmni o'r enw Wythwe, rydym wedi moderneidio'r ffordd y mae cynllun diogelu yn cael ei chreu a ddiweddaru. Does neb yn gallu neud ei meddyliau hunan-laddiad diflannu, ond mae cynllun diogelu yn gallu helpu unigolyn reoli meddyliau hunan-laddiad. Cynllun yw sy'n mynd trwy teimladau cam wrth cam, annog i bobl i cymryd camau bach i gadw'n saff a chynnig rhyw fath o gysur, a thynnu sylw i ffwrdd, hyd yn oed os dim ond am sbel. Wrth wneud cynllun diogelu, falle byddem yn gofyn cwestiynau o gwmpas eich cynllun am hunan-laddiad. Byddem yn gofyn os ydych yn yfed alcohol, cymryd cyffuriau neu tabledi, neu os oes gennych problemau neu diagnosis iechyd meddwl. Y reswm am ofyn y cwestiynau hyn yw i helpu'r unigolyn i feddwl am bethau a gall wneud yn anodd i gadw'n ddiogel, a'r hyn y gall wneud i greu'r lle saff o'i chwmpas. Byddem hefyd yn trafod technegau ymdopi yn ogystal ag opsiynau am cefnogaeth nawr ac yn yr hir dymor. Gall meddyliau am hunan-laddiad bod yn gryf nes i fod yn wirioneddol anodd i wybod beth i wneud a sut i gael unrhyw fath o gysur. Gall cynllun diogelu i roi reolaeth nôl i chi i helpu tawelu meddyliau. Mae HopeLink yn blatfform ar-lein sy'n caniatáu ddefnyddwyr i agor eu cynllun diogelu unigol unrhyw bryd. Mae'n gyfrinachol gyda chyfrinair. Pan fydd rhywun yn ffonio Hopeline UK i weithio gyda'r cynghorwyr i gadw'n ddiogel, bydd y cynghorwyr yn llenwi'r cynllun gyda'r wybodaeth o'r unigolyn. Ar ôl gorffen y cynllun, ceir cyfrinair a linc i agor y cynllun pryd bynnag fydd angen. Dim ond aelod o staff Hopeline UK bydd yn gallu diweddaru'r cynllun sy'n golygu os fydd angen newid unrhyw beth neu diweddaru. Mae croeso i chi ffonio Hopeline UK lle fydd cyfle i drafod beth sy'n mynd mlaen mewn bywyd a gweithio gyda'r cynghorwr i sicrhau bod y cynllun diogelu dal yn addas a bod cefnogaeth gennych lle bo angen. Mae'n cyfnod cyffroes i ni barhau i weithio gyda phobl ifanc ac i ddefnyddio HopeLink. Byddem yn sicrhau bod y cynllun diogelu yn hawdd i'w ddefnyddio yn hygyrch yn helpu i reoli feddyliau am hunan-laddiad ac yn bennaf i gadw pobl ifanc yn ddiogel am nawr.